L'auscultation cardiaque permet d'écouter le fonctionnement du cœur par les bruits qu'il fait. Donc, il existe différents bruits physiologiques. B1 qui correspond à la fermeture des valves auriculo-ventriculaires. B2 qui correspond à la fermeture des valves aortiques et pulmonaires. Les différents foyers d'auscultation, donc le foyer aortique au niveau du deuxième espace intercostal droit, au regard du sternum. Le foyer pulmonaire sont symétriques au niveau du deuxième espace intercostal gauche, au regard du sternum. Le foyer tricuspidien juste à côté de l'apex du sternum à droite. Et le foyer mitral en dessous du mamelon au niveau du cinquième espace intercostal gauche. Il existe 3 positions standards. Le décubitus dorsal, qui est la position de base. Le décubitus latéral gauche, donc qui permet de mieux ausculter le foyer mitral. Et la position verticale, la pencher en avant et en expiration forcée, afin de mieux écouter le foyer aortique.